And this is Devotional Diaries, January 7th. Today I will just read Psalms 91 in Greenlandic. Only because I don't have my English Bible with me right now. So I will just read Psalms 91. And also Psalm 18 is very highlighting to me today, which is very good. It's a little bit long, that's why I will not read it, but I will recommend for you to read Psalms 18. So here is Psalms 91 in Greenlandic. Qutsinnerussartup toqqorsimaffiani issiasoq ineqarpoq ayugaqanngitsup alangigaani naalagaqpillugu ima oqarsinnaaruq qimarnguffiga pallittaalisaralu kuutiga tatigisara taasumami annaatissavaatit timmiarniapnigaanit nappaamillu toqoraataasumit meqquminik qallissavaatit oqquiffissarsiussaatit suluisa ataanni unneqqarissusia eqqorternaveeqqutaallunilu sernissuи suuvoq sioragissangilaatit unnuap ersinartui taamatulluqarsoq silaannakkut ingerlasoq ullukkut taamatullu nappaat toqoraataasoq taartumi qanilliartortoq nappaalluuniit ulluup qaamaruttornerani sakkortuumik atugaasoq tuusintit orlugaluarpa tassaninni tiituusintit talerpippittungaani illit perlummit eqqorneqassangilatit takujumaarpat nammineq isinnik iluaatsut pillaatisiassartik pigaat illit naalagaq qimarnguffigaakkit qutsinnerussaartoq ilinnut naiguqarfingortippat ajunarnerup nalaatissanngilaatit toqqit naalliutinit pallinneqassangilaq ingilini peqqussammagit paareqqullutit ingerlavigisassanni tamani taakkua kissumiassavaatit isikkat ujaqqamut sumulluunniit kalluteqqunagu tummaarisinnaavatit lyyveq pulateriaarsullu tullaarisinnaalluгит lyyvitsiaq paamortorujullu attavigimmaga annaatissavara sernigissavara atera ilisimammagu torlorfigippanga akiumaarpara annikilliornerani najussavara aniguisissavara naalannarsisilluгулу ullorpassuarni qaarsillaatississavara annaasisinnillu takutillugu. Amen.